Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, inshuti bakunzi bakundwa, muryango mugari Rwanda Media Group Plus. Nongeye kubasuhuza, nongeye kubaha ikaze mu bice bigiye bitandukanye mugiye muhereremo. Abataramu muhere mu gihugu cy'u Rwanda, Uganda, Uburundi, ndongeye babwiye ati habari za asubuhi, habari za masiku, ndugu zetu, tuko pamoja kabisa. Abataramu muherereye Congo Brazzaville, RDC ndetse Tanzania, ndongeye ndababwiye ati bikwaye mumeze mute kabisa muri iki gitondo cya tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2025 kabisa. Dutangira ukwezi n'ingamba nshyashya ku makuru tugomba gukuraho ivumbi, tuyashyira hanze amakuru y'ukuri. Ndagira ngo uzamure subscribe yawe, ndagira ngo usharinge, ukomantinge, asige dukomeze kugenda twibanira. Ni David mwenye kitu kabisa muri izi mikoro za Rwanda Media Group Plus. Turahera ku makuru akomeye cyane. Igisirikare cya guverinoma y'u Burundi gikomeje kugaragaza imbaraga ndetse n'ubutwari bukomeye cyane ahazwi nka Uvira, nyuma y'ibitero bikomeye cyane by'indege mu bwoko bwa drone CH4, indege itagira abapiloti yagabye muri axe Minembwe. Abaturage bahungiye muri axe ya Uvira iherereye muri Sud Kivu. I axe ya Uvira iri gukontororwa n'ingabo z'abashinganahe b'Abarundi. Rero nuko ngo aba baturage bahungiye mu mujyi wa Uvira harimo inyeshyamba za AFC M23 zahungiye muri aka gace ka Uvira. Akwisakwa rikomeye cyane ndetse operation ikomeye cyane y'igisirikare cy'abashinganahe b'Abarundi kabisa, ku bushishozi bukomeye cyane ndetse n'uburakari bukomeye cyane. Baje kuba bavumburamo abasirikare bagera kuri 7 b'igisirikare cya AFC M23. Ni abasirikare baje kuba basangwa muri axe ya Uvira. Turagenda tubyinjiramo gatanu ku kandi kabisa, twimatatura. Turaza kunyarukira muri axe ya Kabare. Iyi axe ya Kabare yigaruriwe n'abarwanyi ba AFC M23 kuri uyu munsi mu masaha y'urukerera, nuko rwose urubyiruko rwa Wazalendo rwagabye ibitero karundura, ibitero simusiga ku birindiro by'inyeshyamba za AFC M23 biherereye muri aka gace ka Kabare. Ngo ni mu gihe ngo AFC M23 yari igerageje gushyiraho ngo ubutegetsi bushyashya muri iyi axe ya Kabare. Rero abaturage ndetse n'urubyiruko rwa Wazalendo batishimiye ubu buyobozi bushyashya bwari bushyizweho na AFC M23. Turagenda tubigarukaho gatanu ku kandi kabisa. Turaza kunyarukira mu gihugu cy'u Burundi mu gace ka Kirundo kabisa. Turaza kunyarukirayo muri iki gice cya Kirundo, aho amakuru aturuka yavuga yuko kuri operation ikomeye cyane igisirikare cy'Abarundi cy'abashinganahe gikomeje gukora nyuma yo kugira ngo kirebe neza ko na mwanzi wa AFC M23 warinjiye muri iki gitondo cya tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2025. Nuko amakuru agiye hanze avuga yuko kuri operation ikomeye cyane yakozwe n'igisirikare cy'abashinganahe b'Abarundi hafashwe abasirikare ba AFC M23 muri aka gace ka Kirundo nyuma y'imyigaragambyo yakorewe ku ngo eshatu zerere muri iki gice cya Kirundo. Ndetse aba bakoze imyigaragambyo rero ngo hakaba harimo abasirikare ba AFC M23 bahungiye mu gihugu cy'u Burundi baturutse mu gihugu cya RDC. Tugenda tubyinjiramo gatanu kandi kabisa. Ndagira ngo uzamure subscribe yawe, ndagira ngo usharinge, ukomantinge, hasigaye dukomeze kugenda twibanira mu nkuru n'ibiganiro bikomeze kugenda bitambukana kuri Rwanda Media Group Plus. Turi ku cyumweru, hagati aho abakristo mbifuriza icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha. Ku bayisilamu nongeye kubabwira ati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukomeze kugubwa neza muri access zigiye zitandukanye mugiye muhereremo. Rwose kabisa buri muntu wese yumve ko muhaye ikaze muri iki kiganiro cyo ku itariki ya mbere dutangira ukwezi rwose kwa gatandatu, aho uku kwezi tugiye gukubita ikinyoma, dushyira hanze ibivugwa ndetse amakuru y'ibikomeza kugenda bitangazwa mu karere k'ibiyaga bigari. Twihuse cyane Pluto, turahera ku makuru akomeye cyane muri Sud Kivu.
igisirikare cya guverinoma y'u Burundi cyongeye kugaragaza ubushishozi bukomeye cyane ndetse n'ubutasi bukomeye cyane nyuma y'igitero gikomeye cyane cyo mu cy'indege zo mu bwoko bwa drone CH4, indege zitagira abapiloti izagabye ibitero ku birindiro by'inyeshyamba za M23 ndetse n'abarwanyi batwirwanaho imitwe nka Red Tabara, Android ndetse n'indi mitwe ikorera muri axe Minembwe. Rero nyuma y'ibyo bitero abaturage bahungiye muri axe Uvira, nuko aba baturage bahunzemo abasirikare ba AFC M23 rero bagahungira muri axe ya Uvira. Igisirikare cya guverinoma y'u Burundi nyuma yo kutizera neza ko aba baturage bahungiye muri Uvira haba hatarimo abasirikare ba AFC M23, hakozwe icyitwa operation ikomeye cyane, isakwa rikomeye cyane ndetse n'ubutasi bukomeye cyane. Ni igikorwa cyatangiye ku munsi w'ejo tariki 31 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2025. Rero mu makuru atugezeho muri iki gitondo cya tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu nuko iki gisirikare cya y'u Burundi ku isaka rikomeye cyane kuri operation n'ubutasi bukomeye cyane cyaje kuba cyafata abasirikare ba AFC M23 bagera kuri 6 bahunganye n'abaturage baturutse muri axe Minembwe. Iri ni isakwa rikomeye cyane, ubushishozi n'ubwenge byaje kuba byagaragazwa n'iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi. Igisirikare cya guverinoma y'u Burundi gikomeje kuba intare y'akanwa kamwe kabisa mu karere k'ibiyaga bigari, aho iki gisirikare ubona ko gikomeje guhangana n'abarwanyi ba AFC M23, aho rwose perezida w'igihugu cya Uganda Yoweri Kaguta Museveni afatanyije n'ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari bishyigikiye inyeshyamba za AFC M23 babonye ko bagomba kwigira ngo rwose inshuti za Felix Antoine Chilombo, Akisekedi ndetse na General Evariste Ndayishimiye kugira ngo bagaragaze ko bashaka gutanga ubufasha ndetse n'imbaraga mu guhabya ndetse no kunetiriza umwanzi AFC M23, nyamara ngo ari rwose ngo amaco yo kugira ngo Yoweri Kaguta Museveni ahabwe ububasha ndetse n'ubushobozi kwinjiza ingabo ze ahazwi nka Uvira, hasigaye ziharure inzira z'umwanzi w'igihugu cy'u Burundi ndetse n'umwanzi w'igihugu cya RDC AFC M23. Rero General Evariste Ndayishimiye nuko iki cyemezo yamaze kuba yakiganiriza mugenzi we Felix Antoine Chilombo Kisekedi, ati ese Yoweri Kaguta Museveni ubwo ingabo ze zinjiraga mu gace ka Ituri zakoze iki? Ese ingabo za UPDF ubwo zinjiraga mu gace ka Bunia zakoze iki? Ati niba bifuza kurwanya umwanzi wa AFC M23 mubazane muberekeze Rucuro ndetse n'undi bice nka Rubero ndetse n'indi bice nka Pinga, asigariho bajya guhanganira na AFC M23, ariko turabiyamye kuba mwabazana muri Uvira. Ibi ni byakomeje kugenda bisabwa na Perezida General Evariste Ndayishimiye, ati urugamba rwa Uvira mu ruturekere ndetse na Wazalendo, uru rugamba turaza kurukontorora, ni urwacu kandi tugomba kurutsinda. Ibi ni byari bisabwe na Yoweri Kaguta Museveni ko ingabo ze zafasha ingabo z'u Burundi kurwanya umwanzi AFC M23 mu gice cya Uvira. Rero General Evariste Ndayishimiye nuko yaje gutera utwatsi aravuga ati ibyo nibibaho, ibyo ntibishoboka, urugamba n'urwacu rwa Uvira tugomba guhangana n'abanzi AFC M23, Red Tabara ndetse Android, imitwe yitwaje intwaro yamaze kwihuza n'igisirikare cya AFC M23. Ngaye nguko rero reka tunyaruke cyane aho tugiye kurebera hamwe Inyeshyamba za AFC M23 ku munsi w'ejo zagerageje kwimika ubuyobozi bushyashya mu gace k'Akabare. Aka ni agace izi nyeshyamba za AFC M23 zimaze igihe zarigaruriye, nyamara nuko urubyiruko rwa Wazalendo ruherere muri aya matwara ya Kabale kabisa, nuko rutigeze rwumva neza ibi bigiye gukorwa na AFC M23, niko kugaba ibitero karundura, ibitero simusiga ufite ikibando, ufite imbunda kabisa, ufite igiturika wese agana ku birindiro bya AFC M23, aho rwose amakuru aturuka mu gace k'Akabare avuga yuko uru rubyiruko rwasize rusenye neza ibirindiro bya AFC M23 bihereye muri aka gace k'Akabare. Umubare uturuka uravuga yuko abagera kuri 41 bahasize ubuzima ku ruhande rwa AFC M23, mu gihe muri uru rubyiruko rwa Wazalendo abagera kuri 2 baje kuba
bahasiga ubuzima. Rero bityo bakomeje ngo kugenda baharanira rwose kubohora igihugu cya RDC, niko uru rubyiruko rukomeje kugenda rutangaza. Ni urubyiruko rushyigikiwe n'imbaga nyamwinshi y'abaturage baherereye muri aka gace, iyi axe ya Kabare. Amakuru atugezeho muri iki gitondo nyuma y'uburakari bukomeye cyane bwa AFC M23 nyuma y'iyo myigaragambyo y'urubyiruko rwa Wazalendo mu gace ka Kabare, nuko ngo AFC M23 ibyutse yivugana abaturage bagera kuri 11 ibaziza ngo kuba barashyigikiye urubyiruko rwa Wazalendo. Kabisa societe civile ikomeje guhamagarira Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi kurwanya akarengane gakomeje gukorwa n'izi nyeshyamba za AFC M23 mu bice bagiye bigarurira. Mbere yuko ninjira mu Kirunda mu gihugu cy'u Burundi kabisa, kamanze mere mu mujyi wa Goma, ubwicanyi bwongeye kugaragara mu gace ka Ndosho kabisa, aho umuturage witwa Faustini Habimana yaje kuba yahitanwa n'igisirikare cya AFC M23, aho ashinjwa ngo kuba ngo ari umwe mu batanga amakuru mu gisirikare cya guverinoma FARDC ndetse no mu gisirikare cya Wazalendo. Uyu muturage rero ni umuturage wari ufite abana bagera kuri 6 kabisa, aho yaje ngo kubanza kujyanwa muri stade iherereye mu mujyi wa Goma, ngo ahazwi neza nkaho komeje kugenda hicirwa abaturage bo mu mujyi wa Goma ngo batumvikana n'izi nyeshyamba za AFC M23. Sasa rero reka tunyarukire mu gihugu cy'u Burundi kabisa, aho General Evariste Ndayishimiye ku mapeti atigeze atoragura kabisa nk'umuntu wayoboye igihugu ari general kabisa, ku butasi bukomeye cyane nyuma y'ibitero byagabwe ku ngo 3 mu gace ka Kirundo. Nuko rero igisirikare cya General Evariste Ndayishimiye nyuma yo gushidikanya ko aba bagabye ibitero muri iki gice cya Kirundo hashobora kuba harimo bamwe ba AFC M23, rero ku butasi bukomeye cyane ndetse operation ikomeye cyane yakozwe n'igisirikare cya guverinoma y'u Burundi, rero nuko haje kuba hasangwa abasirikare bagera kuri 3 ihuriro AFC M23 bahunganye n'abaturage baturutse muri RDC biyita impunzi. Rero aba bose nuko baje kuba bashyikirizwa gisirikare cya guverinoma y'u Burundi. Ni ubutasi bukomeye cyane, ubushishozi ndetse n'ubwenge bukomeye cyane ndetse n'ubudahangarwa bw'igisirikare cya guverinoma y'u Burundi. Igisirikare cyamaze gushyiraho icyo twakwita ngo ni ikoranabuhanga, cyashyizeho umurongo ngenderwaho umuturage wese ubonye umuturage atazi muri karitsiye agomba kwita hamagara ibukuru, bakaza kugaba ibitero bakareba uwo muturage ni muntu ki, ese aravahe, ese arajyahe. Iri ni ikoranabuhanga ryamaze kuba ryashyirwaho na General Evariste Ndayishimiye. Iri koranabuhanga ntabwo ryashyizwe mu gihugu cy'u Burundi gusa, ahubwo iki gihugu cy'u Burundi cyarishyize no muri Uvira. Ubu abaturage mu bice bya Uvira ndetse no mu bice by'u Burundi kabisa, nuko iryo koranabuhanga ryabagezeho, akibona umuntu atazi muri karitsiye leta hamagara agira ati nimufate igisambo cya AFC M23 cyageze muri karitsiye. Nyamuna igisirikare cya guverinoma y'u Burundi gikomeje kugaragaza ubushobozi n'ubuhanga bukomeye cyane mu ntambara gihanganyemo n'akarere k'ibiyaga bigari, dore ko nimvuga ngo igisirikare cya guverinoma y'u Burundi gihanganye n'akarere k'ibiyaga bigari, magingo ya iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi gihanganye n'ibihugu bigera kuri 12 bishinjwa kuba bifasha igisirikare cya AFC M23 Pluto. Rero nta mpamvu tutavuga yuko iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi ari igisirikare gihanganye n'akarere k'ibiyaga bigari. Reka mbashimire, reka mbifurize kugumya kugubwa neza, reka mbasabe kuzamura subscribe zanyu, reka mbifurize amahoro y'Imana n'imigisha nibikomeze kubana namwe, mukomeze kugubwa neza. Icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha kuri wewe wamaje kuzamura subscribe yawe, wamaje gusharinga, commentinga, dukomeze kwibanira mu nkuru n'ibiganiro bikomeza kugenda bitandukana kuri Rwanda Media Group Plus.